Innaha tusilu ilallahi ta'ala min ghairi syaikhin. Salawat itu dapat menyampaikan kepada Allah, sondar Syekh Murabbi. Kalau sahabat Syekh Murabbi, salawat ini sudah bisa menyampaikan kepada Allah, kada gampang itu. Sampai disandarakan kepada salawat itu. Bukan kita kada kawa handak sampai ke Tuhan kecuali ada guru nang menunjukakan jalan. Gurunya ni ngalih dicari. Apalagi di akhir zaman gurunya banyak tersembunyi, ada tapi tersembunyi. Tasambunyi wa imma kita tu kada tahu lawan sidin, wa imma kita kada kawa melaksanakan anu adab lawan guru itu, lalu kada sampai lawan Tuhan. Ada lurung nang paling nyaman supaya urang wasil kepada Allah Ta'ala, supaya sampai kepada makrifat nang hakiki pada Allah. Lurungnya nyaman banar, salawat aja jangan dilapas, sebab salawat ini sama lawan guru, habisnya. Salawat nih sama lawan guru, sama lawan guru. Jadi pabila urang kada hormat lawan salawat, sama lawan kada hormat lawan guru, datang di mana sampai lawan Tuhan. Nah, ini salawat. Jadi di dalam kitab itu nih, anu, di dalam kitab apa ngarannya tuh, anu, suluk, artinya cara handak sampai ke Tuhan itu. Ujar sidin, kalau murid handak sampai kepada Allah Ta'ala itu, pertama musti salawat dibacanya banyak-banyak. Jangan memakai nang lain daripada zikir-zikir, bacaan-bacaan. Jangan. Salawat saja banyaki. Jangan dicampuri nang lain. Duna ghairiha minal azkar. Jangan sama sekali. Sampai dipadahkan jangan apa? Ini aja pentingakan. Kacawali kita ada bisi Syekh Murabbi, maka napa nang disuruh guru murabbi, nitu gawi. Nitu gawi. Lamun guru murabbi kadada, salawat aja. Amun handak jua maambil lain pada salawat, sedangkan kita belum bisi guru, wirdul latif. Jar sidin kita. Karena itu ummahatul azkar. Itu jadi urang nang bahari tu, urang soleh-soleh itu kepada muridnya itu bilang handak diwajibakan wirdul latif itu membaca. Diwajibakan tu dari habaib-habaib kan itu. Lihat urang sekolah di Lawang, di Malang, coba lihat. Itu kaya diwajibakannya membaca isuk-isuk kamarian. Karena kan sampai nang bulikan ke kampung masing-masing disuruhakan tu membaca itu wirdul latif isuk-isuk kamarian. Kan anaknya aja lah kita, ada nang mau baca, ada nang bah sudah bulik ke kampung kada tahu kisah lagi. Padahal tu penting banar itu. Wiritan-wiritan itu, itu adalah menyetir. Wirid itu menyetir diri kita. Nang asal diri kita kada tapi bagus, wiritan ini menyetir supaya bagus. Lamun sudah nang setiran ini dilapasnya, iya, urang motor kada bisi setiran, kaya apa jalannya? Rujuk-rujuk situ kamari banar ya. Napa kada tapi mau mengamalkan wirid nang dibari urang, kada tapi mau memakai. Iya, nang jadi ka situ kamari. Mintuh. Ada lagi nang madahkan boleh maambil nang lain, Quran. Nah, jadi Quran, salawat, wirdul latif. Lamun ada guru, napa nang diunjuk guru itu. Jadi secara umum tadi Quran, salawat, wirdul latif secara umum tah. Baguru kah kada kah, artinya ada kah Syekh Murabbi. Itu jar kisahnya tah hikmatnya. Wa aqada salam duna salat li anna lamma usnidat lillah wa malaikati kanat ghaniyatan an sabit. Wa'lam annal ulama ittafaqu ala wujubi salati wassalam ala Nabi sallam. Seluruh ulama ittifaq atas memutuskan hukumnya membaca salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam hukumnya wajib. Itu ittifaq seluruhnya. Mazahibil arba'ah, mazhab ampat menghukumkan membaca salawat dan salam kepada Nabi hukumnya wajib. Jadi nang sallu wa sallimu amar, fi'il amar lil wujub. Jadi siapa kada membaca salawat dan salam, urang nitu meninggalakan kewajiban. Nah, sampai diwajibakan salawat dan salam. Daripada besarnya junjungan kita, Nabi SAW. Nang kada terjadi kita ini dan seluruh alam semesta, kecuali sabab nur sidin. Kada gampang. Nang kaya apa hubungan kita? Di dalam mulut azab tu nangnya takuyak sama sekali. Sidin madahkan. Ada kalau Alhamdulillahilladzi qad awjada min nurihi nuran bihi ammal huda. Allah Ta'ala maadaakan alam semesta ini daripada nurnya. Maksud nurnya itu nur nang daripada inya. Napa nur tu hadang dulu? Sabaqal awalima fil wujudi bi asriha fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Itu nur tadi adalah nang pamulaan daripada seluruh alam semesta. Tapi termasuk alam jua nur itu. Alam semesta ini pang pulang dari mana? Fal kullu minhu fil haqiqati mubtada. Seluruh alam semesta, iya kita nih, masuk kita nih, nah dulu nang penting kita nih, daripada situ terbitnya. Sejuzu daripada itu. Lalu kaya mapa juzu ini? Nah, juzu ini hendaknya dikembalikan kepada asalnya. Raddul far'i ilal asli. Raddul far'i ilal asli. Hendaknya kita, nah, jangan sampai kita itu kada tahu nang bahwa kita ini tetap berait, berait ittisal, bukan infisal, ittisal. Ittisal itu bukan jauh, kada, parak banar, parak banar, parak banar, kadada ittisal tadi pang, parak banar, kada nang jauh tak kada. Kalau diumpamakan oleh orang ittisal kita lawan nur Nabi ini sebagaimana artinya getah di umat itu jauh, masih jauh jua baumat tuh, jauh. Nya kada sing jauhan. Tapi ini samunyaan pender urang nang sudah menjalani. Nah, lawan kita itu sambil dirasa-rasakan tuh kena dapat hasilnya itu, dapat hasilnya nah. Rasa parak itu nah dapat. Lalu kena menurut Nabi itu temudah ujar tah, temudah. Dan gangguan di batin kada tapi banyak jarnya. Nang was-was di batin, di pikiran tu kada tapi banyak kah. Was-was dunia kah, was-was setan kah, was-was nafsu nang jahat kah, was-was nang pikiran kada kawa karuan tampuh, kada tapi mau baparaknya nitu. Sabab inya lawan nang ini silau. Silau, tapi maunya baparak. Tapi mau. Kemudian, summa ikhtalafu fi ta'yinil wajib. Nah, menentuakan wajib tu pabila? Nah, ini kada sama am. Kalau hukumnya semunyaan dulu wajib. Tapi pabila wajib itu kada sama, anu, ulama. Lalu fa inda Malikin tajibus salatu wassalam fil umri marratan. Lawan mazhab Imam Malik, wajib membaca salawat dan salam seumur hidup cuma sekali. Wajibnya seumur hidup sekali. Wa inda Syafi'i, nah kita ni kan umumnya Indonesia mazhab napa? Syafi'i tah. Mazhab Syafi'i kalau umumnya. Nah, ini tafsir nang kita baca ni mazhab napa? Syafi'i nang kita baca ni. I'anatut Talibin, Fathul Wahab napa? Syafi'iyah ni tetangnya. Nah, kapada mazhab Imam kita Syafi'i radhiyallahu anh, tajibu fit tasyahhudil akhir min kulli fardin. Wajib pada tahiyat akhir daripada tiap-tiap sumbayang fardu. Artinya apa? Hah? Kada pang lima kali maksudku nih, sehari semalaman lima kali itu kalau di dalam sumbayang, handaknya di tahiyat akhir. Wa inda ghairihima, lain pada Imam Malik dan Imam Syafi'i radhiyallahu anhuma, tajibu fi kulli majlisin marratan. Setiap kita duduk wajib sekali membaca. Lamun kada membaca, berdosa. Imam Ahmad bin Hambal lawan Imam Abu Hanifah. Dan ini hebat lagi nih, ini. Ini pabila duduk mesti sekali membaca salawat, pabila kada membaca haram. Artinya apa? Berdosa. Nah. Minta tah. Lawan kita nih kada tahu, kada perlu pang itu ini, nang penting baca. Wa qila, ada pulang kaul. Napa itu lawan Hulaimi mazhab Syafi'i. Ini nang wa qila nih. Nang wa qila nih. Tahawi urang Hanafiyah, Hulaimi urang Syafi'iyah. Ujar Tahawi lawan Hulaimi nini, inda dzikrihi tajibu, apabila mendangar sebutan nama Nabi wajib membaca salawat. Nah, banyak berdosa kita mun umpat mazhab nini, kan ada kalau rajin urang menyambat lah ngaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kita berdiam aja, kada baca salawat, berdosa am. Ini kada dapat tadangar, apabila tadangar nama Nabi, wajib membaca salawat. Apabila kada membaca salawat, berdosa. Ini Hulaimi, madhab Syafi'i urangnya. Tapi sarokan-sarokan sidin aja, Hulaimi. Lawan Tahawi, madhab Hanafi. Tahawi, Hulaimi. Wa qila yajibul iktsar minha min ghairi taqyidin bi adad. Ada pulang kaul nih ahli tasawuf. Ahli tasawuf. Jangan kurang daripada 300 sehari semalaman. Model kaya zikir semalam tah. Lah, ada jua pulang 12.000, ada pulang kada boleh kada ingat. Wah, model urang arif billah nang semalam, min ghairi taqyidin bi adad, kada baitung. Pokoknya kada boleh kada ingat. Oh, ini bagiringan pangkatnya. Ah, minta. Wabil jumlah, ringkas kata, fassalah ala nabi amruha azim. Membaca salawat lawan Nabi itu luar biasa urusannya. Wa fadluha jasim. Kalau handak tahu kalabihannya, fadilatnya, ganal banar. Mintu aja tah. Arti ganal banar kita kada kawa dipender, ganal banar inggan situ aja. Kada kawa handak dipapender. Wa hiya min afdalit ta'at. Nah, ingatakan, salawat itu paling afdal daripada seluruh ibadat. Wa ajallil qurubat, dan paling besar daripada taqarrub kepada Allah. Hatta qala ba'dul ulama, ba'dul arifin, innaha tusilu ilallahi ta'ala min ghairi syaikhin. Salawat itu dapat menyampaikan kepada Allah sondar syekh murabbi. Kalau sahabat syekh murabbi, salawat ini sudah bisa menyampaikan kepada Allah, kada gampang ikam. Sampai disandarakan kepada salawat itu. Bukan kita kada kawa handak sampai ke Tuhan kecuali ada guru nang menunjukakan jalan. Gurunya ni ngalih dicari. Apalagi di akhir zaman gurunya banyak tersembunyi, ada tapi tersembunyi. Tasambunyi wa imma kita tu kada tahu lawan sidin, wa imma kita kada kawa melaksanakan anu adab lawan guru itu, lalu kada sampai lawan Tuhan. Ada lurung nang paling nyaman supaya urang wasil kepada Allah Ta'ala, supaya sampai kepada makrifat nang hakiki pada Allah. Lurungnya nyaman banar, salawat aja jangan dilapas, sebab salawat ini sama lawan guru, habisnya. Salawat nih sama lawan guru, sama lawan guru. Jadi pabila urang kada hormat lawan salawat, sama lawan kada hormat lawan guru, datang di mana handak sampai lawan Tuhan. Nah, ini salawat. Jadi di dalam kitab itu nih, anu, di dalam kitab apa ngarannya tuh, anu, suluk, artinya cara handak sampai ke Tuhan itu. Ujar sidin, kalau murid handak sampai kepada Allah Ta'ala itu, pertama musti salawat dibacanya banyak-banyak. Jangan memakai nang lain daripada zikir-zikir, bacaan-bacaan. Jangan. Salawat saja banyaki. Jangan dicampuri nang lain. Duna ghairiha minal azkar. Jangan. Sampai dipadahkan jangan apa? Nini aja pentingakan. Kacawali kita ada bisi syekh murabbi, maka napa nang disuruh guru murabbi, nitu gawi. Nitu gawi. Lamun guru murabbi kadada, salawat aja. Amun handak jua maambil lain pada salawat, sedangkan kita belum bisi guru, wirdul latif. Jar sidin kita. Karena itu ummahatul azkar. Itu jadi urang nang bahari tu, urang soleh-soleh itu kepada muridnya itu bilang handak diwajibakan wirdul latif itu membaca. Diwajibakan dari habaib-habaib kan itu. Lihat urang sekolah di Lawang, di Malang, coba lihat. Itu kaya diwajibakannya membaca isuk-isuk kamarian. Karanakan sampai nang bulikan ke kampung masing-masing disuruhakan tu membaca itu wirdul latif isuk-isuk kamarian. Kan anaknya aja lah kita, ada nang mau membaca, ada nang bah sudah bulik ke kampung kada tahu kisah lagi. Padahal tu penting banar itu. Wiritan-wiritan itu adalah menyetir. Wirid itu menyetir diri kita. Nang asal diri kita kada tapi bagus, wiritan ini menyetir supaya bagus. Lamun sudah nang setiran ini dilapasnya, iya, urang motor kada bisi setiran, kaya apa jalannya? Rujuk-rujuk situ kamari banar ya. Napa kada tapi mau maamalakan wirid nang dibari urang, kada tapi mau makai. Iya nang jadi ka situ kamari. Mintuh. Ada lagi nang madahkan boleh maambil nang lain, Quran. Nah, jadi Quran, salawat, wirdul latif. Lamun ada guru, napa nang diunjuk guru nitu. Jadi secara umum tadi Quran, salawat, wirdul ratib secara umum tah, baguru kah kada kah, artinya ada kah syekh murabbi. Lamun nang guru nang malajari kita membaca kitab nitu mesti jua.